Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, dunsanak-dunsanak ambo kasadonyo, di mano sajo barado. Basuo baliak kito di channel Salman Sandua. Jadi, dalam patamuan kito kini ko, kito mambahas, yaitu nah, pantiangnyo kito iduik ko memang butuh perjuangan. Hiduik ko memang butuh pengorbanan. Hidup ko memang butuh pengabdian. Tanpa nan tigo tun, hiduik kito konyol alias gagal. Jadi, dasar nan tigo tu ni, dunsanak, adolah usaho, atau disabuik urang ulama disabuik dengan kasab. Ha. Kito ko, dunsanak, hanyo bisa bausaho jo baangan-angan. Nan pasti kito sarahan ka Nan Kuwaso, yaitunyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baangan-angan pantiang, sanak, tapi gilo jo angan-angan, tu urang gilo namo, sanak. Baangan-angan tu pantiang, bacito-cito, terus wajib tu. Kalau ndak bacito-cito, kito ko, dunsanak, ndak semangat lah dalam iduik ko, dunsanak, doh. Itulah butuh no ko perjuangan, pengabdian, pengorbanan dalam menjalankan hiduik kito di alam dunia nan pana nampak di balakang, sanak. Nampak, sanak? Tu ni, dunsanak, tu. Baraliah kito carito saketek. Dalam parjuangan ambo bausaho, sanak, ambo bacarito saketek untuak sanak. Ambo bausaho tun memang susah, sanak. Yo, memang payah, sanak. Muloi dari nol dulu, sanak. Muloi dari nol. Nol ko ndak ado, sanak. Dulu tu, sanak, ambo jolong bausaho tu, sanak, modal ambo, sanak, anu lah, batuang saruweh, sayak tampuruang, sasoi itam, sanak. Tun mamintak, sanak, tu. Mamintak. Ko batuang mintak tu ka tetangga, tetangga dulu. Ado tetangga awak namo kawan awak, tetangga awak namonyo Khairul Saleh. Ha. Diagiah no batuang dulu, sapanjang kiro-kiro 4 meter. Awak mintak ka den no. Di laman tu banyak batuang. Awak mintak ka den no. Tun dulu, sanak. Tu awak buek dulu, untuak langkah-langkah awak mulo awak ka bausaho ko, sanak. Awak buek yang katiko tun sanduak. Lah sanduak, awal-awal awak usaho ko sanduak, sanak. Awak buek sanduak tun ni, sanak. Jo modal batuang nan diagiah urang tun, tu sayak nan awak mintak sasoi tun, sanak. Tu sudah tun, kawek nan tun, apak dulu kan karajo untuak pangabek-ngabek bajak ko. Ado kawek di rumah, awak mintak tu ka apak tun. Mintak tu ka apak kawek tun. Tu awak buek tun dulu, awak cubo-cubo, cubo dulu. Pek beras, sanduak awak buek tun, kek tun sudah kiro-kiro 50 buah. Tu awak jua. Pek lai amuah urang lain mambali. Amuah urang mambali tu, sanak. Tu bacarito lah jo apak tu nah, "Pak, tunggu batuang awak ko lai ado, Pak. Baa den kalola, Pak, den buek sanduak." Batuang ko ndak bako punyo ko, sanak, ndak di limbago awak doh, di pusako ndak bako tu, sanak. Ndak pusako awak tu, bona deh, pusako apak. Tu ko ngecek aja apak ante lo. Dek non bukan pusako awak, pusako apak doh nan punyo batuang ko. Ha, kalau mantun nyo noang, no, lah, lah, no. Ndak den tabang-tabang lih, no. Mantun kato apak dulu. Tu ambo lah, lah, tu sanak tu. Ambo katiko tu buek sanduak, sanak, di pondok, di tangah sawah, sanak. Tangah sawah, ado sinan tu tampeknyo, sanak. Kini masih ado yo pondok tu, sanak. Pilah buruak, sanak, dek lah lamo batinggaan. Buek sanduak sinan, sanak, tu. Wah, dibali kawek, dek lah ado pitih saketek ke. Bali kawek, dibali tampuruang sakaruang, sanak. Tun, dibueklah sanduak sinan. Sinan karajo sanak tu. Iyo, pikakih nan ma ndak cukuik di anu, nan ma lah ado di urang gaek, ado pikakih apak, apak di urang tukang. Nan ma ndak ado bali doh, nan ma lah ado patandiang pikakih urang gaek tu. Itulah tu mulo-mulo bausaho sanak. Mamulo tu yo ambiak sanduak. Lamo ambiak sanduak sanak. Awal-awal dari mulo batuang ndak bako tu 15 ari lu. Sudah sanduak katiko 15 ari tun, sakiro-kiro banyak no 500 buah sanak. Tun, wak masuakan ka dalam karuang sanak, wak bagi tigo. Wak angkuik sakaruang tiok pasa. Ari Satu, pasa bawah, wak angkuik sakaruang. Ari Rabu di Aua, wak angkuik lah sakaruang. Ari Sinin di Baso, wak angkuik lah sakaruang-sakaruang. Jadi, dalam saminggu tun, tigo kali wak mangaleh. Labiah no mambuek sanduak tu ka jo awak sanak. Tu jo-jo sanak. Dulu tu awak pai jo tu Palebe. Kalau ndak jo tu Pajar Kalimantan sanak. Kiro-kiro tahun 2004 sanak. Yo, 2004. Tun sanak tu bajojo-jojo sanak. Tu mulo-mulo bausaho tu, awal bana tu sanak. Alun nak mangaleh sampun ni, alun nak mangaleh makan, awal nak jolong kalua dari sakolah tu, wak taruihan no, tekad untuak usaho. Tun mulo-mulo bana sanak tu. Bacarito saketek, tuka-tuka pangalaman sanak. Mangaleh mulo-mulo bana pacah talua jolong mangaleh tu sanak di Aua Kuniang. Ayo, di Pasa Aua Kuniang sanak. Angkek tun ari no hari Rabu. Hari Rabu wak tun jolong mangaleh sanak tu. Tun bajojo sanak. Sanduak tun dimasuakan ka embe tu dijenjeng sanak. Nan sakaruang tun ditompangan tampek amak-amak manggaleh sayua sanak. Tompangan sinan dulu. Sadah tu ni sanak lah. Bajojo-jojo sajo awal. Bali sanduak ni, bali ibuk. Wak jolong bausaho tun tu gak pamalu saketek eh. Gak malu-malu, malu-malu kucing. Ati nak iyo juo. Haha. Malu-malu saketek tu sanak. Jojo. Ni balilah ni, balilah buk, sanduak, sanduak, sanduak. Angkek tun sanduak. Dek gak tak mahan lah, mungkin nak jua katiko tu sanduak 2000 ni, dek 2000, tahun 2004 ni dari peti 2000, gadang tu sanak. Gadang taraso durang kan. Ado apak-apak dari Padang Panjang manjua sanduak murah. Nan jua nan 1000 sanak. Wak 2000 tu laku. Wak daram matuih jadi. Ha. Bantiang tulang tu, wak daram matuih. Sanduak 2000, 2000, 2000. Paling kaliliang wak, jam 2 habih. Ha. Angek ti dapek pitih. Etong-etong pitih. Matos, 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 matos. Ado sibu-sibu. Angkek tun sanak, pitih dayang banyak yo, pitih 1000, pitih 5000, tadetong. Angek ti sanak. Tibo rumah tadetong lah. Sudah detong, tu diisian. Ko untuak lanjo, ko untuak modal, ko untuak tong usaho, ko untuak tabuang. Tu dibagi-bagi sanak tu. Sudah tu sanak, buek liak sanduak ko liak. Tabang batuang liak. Tabang batuang, pai ka tangah batuang ni, buka pak, par, par. Lah badaram. Tabang batuang, tigo batang sanak lah. Tu, pai ka pasa, nah, cari urang, nan tukang kukua karambia, balangganan lih. Buek parjanjian lih. Wak tatap maambiak tampuruang dalam sabulan maso itu sanak. Oh, 20 karuang sanak. Batua sanak, 20 karuang. Sabulan abih dak tampuruang tu 20 karuang sanak. Itu sen ka jo wak ambiak sanduak sen taruih. Dak ado lain tu. Pai main indak, raun indak, diajak nak kawan, wak pai ka anu nah, ndak kan. Pai ka anu ndak. Nah, sudah lalok, buek sanduak, panek lalok, makan, buek sanduak, lalok, makan, buek sanduak, banyak, pai ngaleh. Itu sen ka jo wak taruih sanak. Mantu sanak taruih. Ba satahun sanak. Tibo pangana lih, buek garabak lih. Panek lah jo oto taruih, buek garabak lih. Tambah so muha lego nak, muha iko sini go. Dibuek garabak, garabak kayu, roda no ban garabak basi ko, agiah roda ampek, buek model oto. Tu, dibuek tambah pikia-pikia, ditambah sabun ni. Sabun, pewangi-pewangi sanak. Tu di muko latak sanduak tu. Di lakang tu no sabun pewangi-pewangi. Tu no sadang mangaleh-ngaleh tu, lai dia, cukuik lah 7 bulan sanak. Kena lah nak jurang Payokumbuah. Rancak dah sambian jo karupuak, no. Diagiah no, galeh karupuak. Oh, no. karupuak anu ko, rubik pisang. Rubik pisang. Tu latakan lakang. Ha, kalau letak ni anu, bacampua sabun tu babau no. Ha, tu salai lakang tu nah. Jadi, urang langganan awak dulu sanak tu di Pasa Ateh nan paliang banyak sanak tu. Di Pasa Lereng, Pasa Lereng, Pasa Ateh, Pasa Bawah. Tu langganan bali sabun sanak tu. Dulu namo awak si Yoyo sanak. Lai takana sanak filem si Yoyo dulu. Yoyo, si Yoyo. Lai takana sanak. Ah, awak bele nyanyi mah dek tun. Sanduak, si sanduak, ayo balilah. Namo urang si Yoyo ni. Sampai kini sanak, kalau pai ka Pasa Bawah tu sanak eh, namo awak si Yoyo sanak. Ha. Si Yoyo namo awak sanak. Ha, kadang urang imbau, "Kama Yoyo, nak galeh ang?" Alah kayo nak galeh ang. Padahal lah marasai sanak, kecil lah kayo sanak. Marasai pitih. Kalau kesehatan, alhamdulillah sanak. Tu sanak tu dulu, baju jo sanak tu. Ha, tu caro pengenalan pitih tu sanak lah. Tiok wak pulang manggaleh tu, pitih bara jo bali tu sanak. Dietong. Dietong sanak tu. Misalnyo awak manggaleh kini, baju baliak 300. Maso itu sanak, kek galeh sanduak, sabun, karupuak tu, lumayan lah, sampai jo bali 500, oh, 600, 300 sahari sanak dulu tu. Lumayan juo lah baju bali ko, bukan gaji ko. Baju bali lah campua-campua sadono, itulah kiro. Wak cari galeh sanak tu. Ah, cari manggaleh tu. Katiko tu tiok hari tu, malam sanak tu, ambiak sanduak. Ambiak sanduak tu, agak 50 buah, sudah samalam sanak tu. Ambiak sanduak, bisuak juo-juo lah sanduak tu, campuan je koko. Mantun taruih sanak. Kalau abih bahan baku sanduak, cari bahan baku dulu. Misalnyo abih tampuruang, ha, cari tampuruang dulu. Abih batuang, nabang batuang sari tu lu. Ha, tu, atau panek na lu, baru tempoak. Kalau panek, ai tempoak, ambiak sanduak awak sanak. Ado sakajo taruih sanak tu. Dak ado istilahnyo tu. Ha, mantunlah sanak tu. Manggaleh sanak tu. Cuma kayo nak kayo tu, iyo tu ratak tangan 10 ka tibo ni lah. Yo, ratak ka kayo ni ndak sanak. Kalau pangalaman, jadi lah, jadi juo lah sanak. Tak kayo ndak, iduik emang deko yo sanak. Ndak ado perubahan. Tapi kalau sekadar pengalaman, alhamdulillah sanak. Sekadar pengalaman ngurus sanak, alhamdulillah. Iyolah. Pengalaman iduik tibo ni sanak eh. Tu di sanak, ado dietong pitih tu di sanak. Tu bara jo bali tu dietong, bara jo bali tu dietong, bara jo bali tu dietong. Bara awak lanjo gitu sanak. Di sano bara pengeluaran ti sari tu, tu dietong sanak. Dietong sen dulu, tu dicatat. Sakali sapakan, nah, tu sila pembukuan sanak tu. Pengeluaran sekian, lanjo sekian, piti masuak sekian. Tu dijumlahan sadono. Ha, bara nan barasiah di, bara modal, tasisihan. Kuman tu taruih sanak, kumpua, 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 kumpua. Salamo 3 tahun sanak. Wak bausaho sanak. Tabali dak Honda becak, oh, Nozomi sanak. Sabanyak arago 20.222.000 sanak. Tu arago sanak. Tu cash tu sanak. Cash wak bali sanak. Bisa sanak tanyoan tu carito wak ko di kadai Columbia sanak. Tahun 2012 sanak. Wak bali becak, oh, Nozomi tu sanak. Honda becak no wak bawa-bawa pinggaleh tu neh. Tu wak bali si sanak Honda tu. Ah, tu, oh, jolong bali tu sanak, tantu ndak ado lah surek doh. Jadi dipataruahan urang tu manyalang STNK kalua dah. Jan bawa jauah-jauah lu ndak, eno. Awak indak, eno, piak pai awak tu. Awal jolong sen tabali Honda sanak ah. Lansuang awak pi ngaleh jauah-jauah sanak. Mulo-mulo pi ngaleh lu kano ka Solok, ka Muaro Sijunjuang, ka no, ka ma ro daerah Payokumbuah, Pangkalan, masuak dulu sanak. Oh, ka daerah-daerah Pariaman, Lubuak Basuang, dulu masuak dulu sanak. Masuak dulu Sicincin, oh, Lubuak Aluang, tu Lubuak Buayo, masuak dulu ngaleh kian sanak tu. Oh, Umilin, Sumani tu, masuak dulu sanak tu. Honda tu babelok-belok sanak ka Batusangka sanak. Ah, baru nan Honda tu tu. Ah, baru Honda tu sapakan sanak. Ah, tu lah pakai sanak tu. Sapakan mare. Lah palaso-lasohan. Ha. Ko di ari lah sanjo urang lah ngaji-ngaji lah sanak weh. Ha, dipasingkik carito kito saketek tu nah. Di urang lah ngaji-ngaji sanak, dipasingkik carito lu. Baliak carito, baliak liak. Jadi, pitih ko ditabuangan sanak. Ditabuang pitih ko, ditabuang, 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 sampai tabali becak sanak. Becak tu biko hasia dari wak bausaho tu sanak, ditabuang, ditabuang, ditabuang lo sanak. Ditabuang-tabuang leh. Manabuang ah, tu nah, ado lah tampek manabuang di bank. Ditabuang, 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 tabuang lo. Sampai lah pitih tu takumpua dah setek-setek sanak. Ah, dapek. Oh, tuak tampek tagak sanak, untuak ka mangambang usaho sanduak kini sanak. Jadi, rencana awak kini ko sanak, ka managak usaho untuak mangambang sanduak leh. Ah, itulah sanak aro. Caro-caro awak mangumpuan dana sanak, ba mambangun usaho. Ayo payah sanak, ayo paik sanak. Bana paik ko yo, bana paik bana sanak. Payah sanak. Tu serius sanak aro, yo bana paik. Memang iduik ko yo butuh perjuangan sanak. Perjuangan, pengorbanan, pengabdian sanak. Basungguah-sungguah. Tu pantiang ni dunsanak, sabana pantiang bana, pantiang. Yo bana pantiang sanak. Ha, tu ni dunsanak aro. Sabana pantiang tu dunsanak aro. Ha, iriang lah jo doa sanak. Ha, yo iriang lah jo doa sanak. Ha, jadi dalam iduik ko di dunsanak, mantana, nan partamo nan ka dipakai sipaik sederhana sanak. Jan pakai sipaik sombong sanak, jan ni sanak. Kalau pakai sipaik sombong sanak, hancua awak ko sanak. Barana gadang awak pasti hancua sanak. Picayolah sanak. Bana tu. Lah banyak pangalaman nampak dek ambo tu. Urang-urang bos-bos gadang tu sanak, eh. Dek ungih, dek sombong sanak. Urang-urang kayo-kayo tu kan nampak dek awak deh. Dek samangat dulu urang-urang kayo sanak tu. Dek ungih, dek sombong. Hancua sanak. Abih, bangkrut, banyak utang. Sampai kabur-kabur dicari ni urang sanak. Tu pangalaman sanak tu. Sombong dak buliah doh sanak. Angkuah dak buliah doh sanak. Sasakali jan nak ko sombong. Sadangkan Nabi Sulaiman sen sanak kayo, maraso hebat sen sanak. Ngecek nyo ka Tuhan Allah sanak. "Oi Tuhan Allah," "oh, sahari ko bialah den tangguang mangkuduak engkau," Dek den maraso kayo sanak. Tibo sifat kemanusiaan tu sakatiko tu sanak. Ah, jadi, iyo Tuhan Allah. Waang ka manangguang rasaki makaluak den nan sahari ko. Yo, ino. Sibuklah Nabi Sulaiman tu sanak mangumpuan bekal permakanan sanak tu. Salasai tu malapor ka Tuhan Allah, "Alah Tuhan Allah," ino. "Suruahlah makaluak engkau makan," ino. Ah, ino Tuhan Allah ka Nabi Sulaiman, "Lah siap, Sulaiman?" "Siap, ya Allah." Ah, tu lah siap ni. Ah, ino Tuhan Allah ngecek, "Hai Kanun, naik ke atas. Hari sekarang ni rezekimu ditanggung Sulaiman. Makan." Sakali makan persiapan tu, habis sanak. Galing kapalo Nabi Sulaiman jadi no sanak. Mangko ino mabuak ai kali. Tu ino sujuik no ka Tuhan Allah mangaku no sanak. Ah, ya Allah, yo kayo Angkau Tuhan Allah no. Si ikan se ndak takamih di den tu, baa ka magiah makaluak Angkau sabanyak tu lih. Ah, tu Nabi dah. Kayo, memang kayo. Dari sarik ka mugarik sanak dah. Ah, kekuasaan no sanak tu. Ratu Balqis ditunduakan sanak tu. Kerajaan-kerajaan maso Nabi Sulaiman tu nah, sadono tunduak kalian sanak tu. Kayo. Ah, itulah kalabiahan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sanak tu. Jadi, ndak buliah awak ko pakai sifat sombong sanak. Ah, saling babagi awak sanak. Nan sampurno ndak lo doh. Ambo nan sampurno ni, ambo masih baraja lo sanak. Cuma barado di ambo, ambo bagi lo tu sanak lo. Ah, tu pantiang sanak lo. Jadi, baliak ka carito ciko liak, pengendalian keuangan tu dio pantiang bana sanak. Jadi, kini samo-samo baraja kito, baa caro no kito, tutorial kito pengendalian keuangan. Baraja awak sanak, baraja, ambo maingeknyo sanak. Kalau baraja tutorial baa caro pengendalian keuangan tun, sanak harus baraja jo urang ekonomi, jo anak kuliah. Anak kuliah misalnyo ka Unand, anak kuliah IKIP, atau anak kuliah STIN, atau anak kuliah UI, pokoknyo sakali anak kuliah lah, atau urang bisnismen, atau urang-urang pakar-pakar ekonom. Aji tu sanak mambahas dia sanak. Cuma ambo maingekan sanak, bara ado pangalaman ambo, ambo sampai lo lewat video ambo ko sanak. Semoga panyampaian ambo ko bermanfaat sanak. Walaupun carito baileh-ileh sanak, ante neh. Ado hikmahnyo sanak rumah. Ado manganduang palajaran sanak. Ado sanak. Tu ado sanak ro. Tarimo kasih sanak, tarimo kasih sanak es. Jadi, sekian dari ambo dulu sanak. Ambo hibur sanak dulu saketek dengan lagu Sanduak. Sanduak, balilah pak, balilah mak, 25.000 rupiah sanduak. Pasobo di tangah balai, bisuak, bisuak, bisuak. Ya, sekian dari Soman. Terima kasih atas perhatian saudara-saudara semuanya. Dan mohon maaf atas segala kekurangannya. Sekianlah dari dulu Soman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ado ciek lai sanak, ambo mintak kapado dunsanak ambo, dukungan dunsanak ambo kasadonyo. Tolong juo di-share juo lah, di-subscribe juo lah channel Saman Sanduak ko, supayo nak gadang lo channel ambo sanak, supayo nak bisa lo ambo manjadi YouTuber mode urang lah, Suman Halilintar sanak. Tu cito-cito ambo sanak. Ambo butuh dukungan sanak yo tibo nyo deh. Kok lai tajajak juo di ambo tanah tapian ko sanak. Kok lai barubah yo nasib ambo nan malang ko sanak. Kok lai tampak juo lah di ambo ndak no, sila no sanak. Sukses lah ndak no ambo, itu harapan ambo ko sanak no. Doa dukungan tu sanak ambo. Yo ambo mohon juo kapado sanak ro. Tarimo kasih kapado dunsanak-dunsanak ambo nan lah manukuang ambo, nan lah manukuang ambo, mambuek ambo viral dulu, gai. Tarimo kasih dunsanak. Jaso-jaso sanak mudah-mudahan manjadi amal ibadah untuak sanak. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ambo mintak kapado Allah, semoga dunsanak ambo sehat walafiat, ndak kakurang sasuatu apapun saja. Kok nan bujang capek babini, kok nan lah babini batambah ciek lai ndak juo doh. Kok balaki, mudah-mudahan dapek laki nan setia. Kama lah pai nyo sanak, tabaliak sanak. Pokoknyo sejahtera untuak dunsanak ambo kasadonyo. Sekian dari dulu dari ambo. Jangan lupa ya, sahabat. Share dan subscribe YouTube Salman Sanduak. Semoga Salman Sanduak semakin hari semakin bersemangat membuat video-video. Semoga ada manfaat dan faedahnya pembicaraan dari Salman Sanduak tadi. Ado saketek samenik no sanak, ado juo manganduang palajaran tu sanak. Tiang no tu sanak no tu. Nan paralu sanak ambiak, nan dak paralu buang sajo ka balakang yo sanak. Mohon maaf atas segala kelebihan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Sekian dulu dari Salman Sanduak. Bye.